la pou... Dan ma prezans, kan nou fer, dayer se enn reynion ofisiez, hein, se enn reynion ofisiez, hein, parski Jessica pa ti al delavan, me mwa, mo resi konvink li pou vinn parl avek le prezidan pou sa insidan la. E dan sa moman ki nou ti avek Jessica la, a okenn moman nou pa'nn dir Jessica pa al delavan. Hein? Sa mo mintenir mo propo dir. Nou pa kapav baze lor enn alegasion, nou pran enn desizion. Li tro sinp. Mo kapav vini, mo dir kwa ki swa lor enn personn, me pran li met dan prizon. Non, li pa sa. Right? Ena enn eta de drwa, ena lazistis. Tan ki enn dimoun formelman, li pa fer enn deklarasion ofisiel, ke se swa o nivo di Komite Olinpik, right, ou o nivo lapolis, kouma nou kapav pran enn desizion, parski li res touzour enn pwin dinterogasion pou nou. Eski li laverite oubien li fos? Me kan laviktim finn fer so deklarasion, be nou pran ladesizion ki bizin. Ena petet pe dir ki li pa'nn gagn vreman le soutien de dirizan di Komite Olinpik. Si Jessica dir sa, si tann mwa ki mo pe dir la, ti ena de personn, de temwin, kan mwa mo'nn invit li, right, pou ki li vinn raport le ka ofisielman o Komite Olinpik, ou mem mo ti dakor donn li mo lasistans, mo ti dir li, si sa vreman inn arive, mo akonpagn twa dan le police post, pou to fer enn deklarasion o nivo kriminel kont lapersonn. This does not call duty of care? Sa pa apel duty of care, kouma nou pou dir sa? Bizin nou donn li atansion ki bizin? Non. Enn tipe tro egzazere, seki mo pe dir. Mo ti anvi poz, mo krwar Misie Narenga Pillay, si mo pa tronpe, mo krwar se li lavoka de Jessica Rawson, kot li'nn dir an piblik ki minister inn donn 2.3 milion o Komite Olinpik. Inn ankes 2.3 milion sa proze la pou purchase ekipman spor, sosir, iniform pou le defile, e osi ki finn earmark enn som as per diem. Seki mo krwar mo'nn trouve dan so lartik, sete 200 dolar. E kot le Komite Olinpik inn donn 100 dolar atlet, e kot sa lot 100 dolar inn ale. Me mo dir, misie Moringa Pillay, mo krwar si mo pa tronpe, Moringa Pillay, verifie bien so linformasion, parski li fos. Li fos seki li'nn dir, a okenn moman pa finn ena sa zafer ki li pe dir lor per diem la. Dir li al verifie so linformasion o nivo di minister. E kan mo poz lakestion, kan Komite Olinpik inn ankes sa larzan la, 2.3 milion la, e ki ena sa earmark per diem la. Cross-check so linformasion, e si vreman li enn onet om, e li prezant so eskiz. Richard, enn dernie ti kestion. Eski to ti prezan par rapor a louvertir di prose KC? Eski to'nn asiste a la premier odians? Mo pa'nn gagn letan al lakour parski mo ti ena lezot trik a okipe o nivo di management, hein, parski mo priorite, mwa, se latlet, right? Lafermtir, le seremoni de lafermtir. Donk, sa ti pou KC, mo panse se KC so bann avoka ki pe zer sa. Dakor. Me par rapor o servis de zavoka ostralien, se le Komite Olinpik ki ankor le fre? E ziska prezan, mwa, a mo nivo, mo pa aware si le Komite Olinpik ki pou sustain sa expenses la. Hein? E donk, sa, se enn desizion ki le prezidan ki pou pran desizion la. E donk, mo pa kapav dir nanye.